49 Samno Bidhan Sabhani bisingo khopjak West Malidor VC ni Khuichangching Ruaja para tei Kaisak para. O duita para o sal kwdwkma rwngwino borok twi ni jwngjalo kwlaijak, lama kwrwi, hosong pherang kwrwi tei him phai khai tani bo lama kaham kwrwi. Borok sal kwdwkma romwi prai 70-75 bosor kakha o kami o tongmani. Tabuk swk porjonto borokni oro current, twi, lamani bebostha kwrwini bagwi jwngjalo kwlaijak kami amchaini lukurok. Taklaini 2026 ni VC o je kaisa MDC Hongso Kumar Tripura no saklaijak bubagrani bisingtwi bono vote rwui kwplai khlainani bagwi kami amchaini lukurok hamkrai khlainani bagwi bono joto chubachu rina hinwi tini haino hai BJP yakarwi 24 family ni 56 voter Tipra Mothani bana romkha. Candidate Hongso Kumar ni yak romwi no borok Tipra Mothani bana romwi phailaikha. BJP কে একটা ভোটও দিচ্ছি না। দিচ্ছি না, দিচ্ছি না। তবে আসন্ন এডিসি নির্বাচনে বিজেপি একটা ভোটও দিচ্ছি না। দিচ্ছি না, দিচ্ছি না। Kwbangma vote bai pairidi. Paanch nong kendro chini mononito party boromgwnang Hongso Kumar Tripura kwbangma vote bai pairidi. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ki. Tipra Motha ki. 5 nong kendro boromgwnang Hongso Kumar ki. Chini Tiprasa rokni bukung bara rokni nirbachon, ADC nirbachon, mane Bangla bai khe hino swshasit onchol, Kokborok bai khe hino nijeni odhikar adai khlainai je nirbachon, swshasit nirbachon. Tar mane ADC nirbachon. Tei 12 tarikho chini ADC nirbachon wng tongo, ADC 28 ta seat o. Omo hai Maharajani je prarthi ba Maharaja, obo ang candidate ya, kintu Maharaja se candidate. Chini candidate khe Maharaja se, o naidi rajani bukhuk tongo. Chini symbol wngkha anaros. Chini symbol wngkha anaros. Ei anaros baire porjonto tabuk dam bare tongo, nono tini sanai. Japan, German, Dubai porjonto thang tongo. Ei anaros, Tripura rajyoni anaros khlai, koini anaros bo, Maharanini anaros. Bo twibo aswk kwbang, twibo twiyo, chini borok rokni bagwi emon bo kaham ebong Tripura rajyo jekhane sekhane anaros tongo. Anaros bagan besi diri nangya bole 1-2 bosor khe bwthai mano. Abo bai nono tini sanai ei party wngkha chwng CPM Congress ni party ya. Chwng oro BJP hai khlaiwi Uttar Pradesh, Gujarat ni party, oro Hindi wala party, omo hai mobile o sanai, YouTube naikhai porjonto advertise khaio, BJP ke vote deo, BJP ke vote dalo. Mobile sim theke shuru khlai, call khlai khlai Narendra Modi ni kau sago. Mobile khula khlai BJP markha phaio, besi besi wngkha nini mobile o call thangnai. Nini mobile o call thangnai, BJP no vote dihi. Aboni bagwi ang tini norokno sai khna nai BJP party tongma, chwng tongmani ba Tipra Motha ma khlai. Ero tini ani bwskang kok sanai rok, ani mondolni netritto rok, ani former president Uma Kanto theke shuru khlaiwi, ani vice president Koilam Joy Reang rok, Da Niren, Mohan Lal, Da Khogen theke shuru khlai, ani Sanjoy Bondhu theke shuru khlai, jara oparani ani Monoranjan theke shuru khlai, Komol Sen, jara jara, Guno Sen theke shuru khlai, jara oparani okra rok, ani bondhu Ramchan Chaudhary parani phaijak. Borok jotto sio. Tini bo dirghodin bo BJP khe tongmani bai phaikha. Tipra Motha party wngkha sudu member, chairman, MLA, montri chajaknai party ya. Tipra Motha party wngkha o je chwrai rok khuri panja. O chwrai rok je phikung bajai tongnai. Borokni bobisot, borokni je agami dino buini bwsa hai khlaiwi, bui tini gari malik, gura malik, chani obab kwrwi, nwngni obab kwrwi, chakri khlaio, bikri khlaio, jaga tongo, muti tongo, Agartala bi, ejang gari khe ejang hamaliya. Tar mane Lama kwrwi. Hai se na bwle, gari hamya mane to lama kwrwi na bwle. BJP khe sai tongkha sabka saath sabka vikas. Bari bari nol, bari bari jol. Prottekta grame black top lama, pakkani lama wng paijak pho. Tini ang lama phaimani gari jepha korai pungtwi wngo, mayung pungtwi khe gong, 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 gong se margo. Obo bo it burung tarjak khe gudrung khe bai khe bijak thwngnai. Obo khe chini black top lama. O gong gong pungwi phano se kasui phaimaliya. Yakung bai hiye roma kasui phaikha. Taile obo de chini sabka saath sabka vikas. BJP ni sabka saath sabka vikas hinmani kwlai neta, montri, MLA rok vikas wngnai. Je borok aigio tare khe gari, commander gari muthungya khe noni dol mai mjaya na bwle da khoen. Tini khe rang malik, building malik, hawa khangnai malik, bwrwini phai. Bobo nwng bhai khlaiya age tongmani tao bo bwrwini phaikha ba. Orang bwrwini phai nokha se nung khna. Tini agio je borok hati chanani tham Manikpur bazaro, bazaro kubai kisi chongjak. Tini bo tini bike malik, gari malik, kuti kuti taka malik, orang bwrwini phai. Joto nini ani rang. Elakani rang. Elakani rang. Norokni development ni rang. Tini aro development wngkha mo village committee nirbachon khlai liya borok. Amon bai nono tini jara parani jara tini bohnok ani, jara obo tongnai rokno norokno ang tini kaisa kok sanani bai se phaio. Norokno ang tini ekta kok sai khnarnai. Ang jekhane thang chini borokni parago, chini borok elakago, Tripura elakago, ang bo gorib bwsa. Ang boino koso high qualify ya kintu. Boino koso dhoni mani bwsaya, gari malik bwsaya, ang bo gorib bwsa, ani bupha bo hul khlai chago, gorib ni mormo ang sio. Gorib bomo hai khe chole ang sio. Tini oro ani bumaro hoyto ba onek borok hu hor lekha tabo hu hor, hu hor jana jora spai ka, oneke brang kwrwi mairung kwrwi hubo hoi larung ya bo tongo. Ang mai tini ha hauni hin tongmani matro tinsani hase hongma siyo. Ani tini nogo bwsa haya, oneke sothik babe bwsano doctor phunukya bo chinta bo tongo. Tabo sapta hisabe twi saptani berma twi phaimani, ani berma sapta sudi sunai suya, o bhai ang ani bwphani rang nukjago bono. Tini sati sati kosto nango. Chini borok ei porjayo tongo. Tei oboni bai nono tini sanai, chini borok jebabe chini dirgo dinni bai chwng uansukmaya. Nijera nijera salaio tini oro ang tini phaikha, poriskar ang si tongo. Tini oro ang phaikha, khwnakla ar kaisa phainai. Ero tini BJP khwnaklai phainai. Tipra Motha meeting khlaikha, Hongso Tripura phaijak. Khwnaklai ero rang bok phainai. Je rang tongo borokni, norokni lamani rang, ei contractor it bomani 10% rang marugo. Ek ekta kamni 25 lakh, 10 lakh le rang lago. Norokni para 1 lokho taka rang rani boni kuno bepar ya. Nongno rang ni penani kuno bepar ya. Ani bwsarok, ani buma.